Hayırlı kun, inne kiş kile, hürmetli cemaat. Mene yana yıl kile, bayram. Mene bizim atiyeni marhumalar, tige bizga gileyteleri burungular bilip aytkan, gil şu burungu babalarımız söylegen aytimlerini bizga qabatlap o'zinlarının ısulu indi şol bulgan bizni terbiyelerge. Araqqa başığınızı salmağız, temekiga buzulmaz, kart oynamağız. Hatta kartını oynap oturganını көрсе, тартып ала да пешке ташлый. Башта siz de kartı oynaysiz, şunasın de temeki tartsasız, şunasın aрақ içasız, şunasın türmege oturasız de. Hatta нәрсе buладыр әлі енді bizde tege ya brigadir ya upravляющий келе бит аларга ішіртәләр. Пішен салам берсін деп, шул стаканға су салып бізде енді ішерге ойласақ, ұрышалар е араққа үйренесін деп. Міне шын табиғи ата-ана баласы аңы болмаған шақта ата айтамайды, башын ашы, балам ішме, тартма деп. Ау менше дұрыс, ол міне бәлиғ болмаған кіші ол бит аңламай, бала шақта білмейсің. Кинодан қарайсың да, міне моториканы, мәселен қарайсың кино. Сіз біләсіңді, Мұсылманин деген кино фестивальда шықты, Хатиненкінің. Хәм шықты особенность национальной охоты. Ну, қайсы жеңді, аңладығыз енді, біләсіңді қайсы кино жеңді. Имеш, шулай міне қарайым тігі Огурцов деген барған бет, монолог Огурцова, где же правда жизни товарищи деген. Шул тұрмышының хақи қоя жамағат. Имеш алар ішелерді шелер, ошау юқ, yüzleri saf қына шунды yüzleri, неше күн бойынан юлләп ашамағанлар, ял итмәгәнләр, тик ішіп кіде отырғанлар. Шуларны күлкі имеш. Менә шул кімдер қарайым, бәлиғ болмаған кіші. Ол ойлы, это круто. Быть пьяным это круто деп. Шуны айтасы келе, міне яңа ел келе. Мен ойдым, агар да шын көңілден кіші бәйрәм деп қабыл етсе, ішмесе де, ну, яри, іше, ну, тіг айта, я норму знаю, но разве я ее выпью, де, шын шықылы, қайсы кім міне шулай, мен де нормасы білемін, іше аламын, деп, мазақлап айталар, шуны айтасы келе, ол міне умеренность деген, во всем деген, ол бет кіші ойлы ризық тұрынан. Хамыр ішімліктен, мәселен, кіші анынсыз тұра алмай, мәселен, ол әдем баласы тыйырға тиіш өзін. Әзірәк ішірге. Тігі әби мәрхум айтадыры, шайтан сейдігі, біз күләдірік. Дұрыс та енді, міне қазір менің бір досым кім айтадыры, шайтан күзгісі телевизорны, шайтан күзгісі. Міне мұнда шайтанны сөйлегеш, тігі шулық шайтан келді де, еқті бізді міне, күшілі шайтан ол, әйтесін ме? Сіз енді, міне киноларны қарайсың, яңа қайсы кино әлі? Ненде кино қараған ем? Ол тігі, нендедір бек зор қата ішлеген. Анын алдынан ішті. Міне, яңа скорый өтіп кетті, жәмәғат. Мен газетта медицина алып барғанда, медицина теманы яқтыртқан шақта, ерта білән шалтыратадырым скорыйға. Анда мен дәнді yazып барадыр автомат, мен өзім әзірленем редакция барға. Алар сөйлейлер, орысша айтмышты по громкой связи, запись шундай нәрсе деген бара, мен де алар сөйлейлер аны. Шулай дейді, диктофонға ма yazып бара мен. Фәлән, исірік шақта мен шушли фәләк болған. Фәлән қайтып келген исірік аны талағанлар, қинағанлар БСМП-да ята реанимацияда. Фәлән дей, аварияға әлік. Көрдіңіз ме міне? Бүгін қатырды, алдамадылар міне бұл. Табиғат нелер. Хауа тұрышын айтетірен кішілер, алдамадылар. Кеше іріті бүгін қатыра дегенлер. Шуа көрі, шуа міне бүтін жеп. Міне шуны айтасы келе. Міне
Agar da kishi oyniq ul mina azraq shuvdi da oyoqqa bosdi. Kishi isiriq bo'lsa, qozoq aytadi masti. Mana masti masalan. Isiriq bo'lsa kishi ya yig'ila, ya boshi bilan berib, yanasa halaq bo'la. Shuni aytasiz kela, hatto aytasim kela. Mana bizning yangi yil oldidan o'ris bir avulda familiyasini aytmayman endi, bizning avuldoshlar tinglar da endi yaratmas. Shunday bir familiyasi bilalar. Ani hozir endi yo'q endi dunyoda. Yangi yil oldidan ishganda shulay salqinda yig'ilganda bütün barmoqlari ushigan, kesib tashlaganlar. Mana agarda kishi isiriq bo'lmasa olni. Kishini oldin ortin ko'rib turga kerak. Oldin ortin ko'rib turga kerak. Menga sadaqa bergan chaqda bir opa deputatlikqa chiqqanda aytgani, "Balam, oldi orti xayrli bo'lsin." Men bilasin birinchi topqir eshitdim. Bizda shul xayrli bo'lsin deylar. Men aytam, "Opa, niye kerak endi men orti? Menga deputatlikqa chiqsam endi mana men yetakchi boshimni oshamasi. U meni ishdan tushirib ko'tkatibas kela, chunki men tanqidladim men ani planyorkada shulay kishi orasida yomonladim" degan. "Balam, oldi orti xayrli bo'lsin." Shuncha aytasiz kela. Har ishi oldi orti xayrli bo'lsin. Mana siz masalan bayram kela kishi bulay ko'ngil ochirga ana bizning Turkiy xalqlar, musulmon xalqlar bilasizmi? Ular tabiatdan agarda ishimlik ular tiyila, ular shay ichib, mana men Istanbulda Shamchilar degan masjid shunda turgan chaqda Mihraj kechasini o'zirlar. Anda shig'irim to'li masjid, yoshlar, ular men oldinchi saflarda o'tirdim, shunda turkcha ul uzoq siyladi. Ul chaqda men turk tilini bek anglamaydirim, qizg'anishga qarshi. Shul uni endi 2 soat, 3 soat ordiribdi endi sili. Va'z siylab, xutbami? Va'z xutba birsi bayramda siyladi, birsi yomg'ir kuni siylaydi. Menimcha va'z ul bayram kuni bu va'z bo'lgan endi. Ot. Shunda aytasim kela, jamoat chiqdik biz masjidning yurtuna. Yoshlar shotlanib shay ola. Men ayta, kofe ichasizmi, shay ichasizmi? Men shay olib berdi-da. Ular gil turk qardoshlarimiz uramda da sen kafeda o'tirsang, biz bir millat, bir til da siylashamiz, biz bir din bizda desang, ular shotlanib senga shay olib berib ketalar. Mana shulay. Munda da shul bir yosh oldida menga yigitma deb siyladi shay bilan. Shuni aytasiz kela. Shotlana bilalar. Ishimliksiz bayramda kishi boy ko'ngilli adam qishqirib siylaymaydi mashina tovushi. Adam balasi agarda o'zingni sen kuchli deb sanasang, senga bayramda da ishimliksiz ko'ngilli bo'lirga tiyish, shotlanirga. Bizni mana Ozarbayjon qardoshlarimizni qara masalan, tojiklarni shay ichib, bir-birsi shoyartib ko'ngil ochib o'tiralar. Birda ishimlik yo'q bilan men chaqiralar, fatirni kira arendaga berganda o'tiram, ko'ngil ochib siylashib o'tiralar. Birda 100 gram kerakmi? Ashulni qaraysan, necha topqir mana bo'ladiriye. Ilik masalan shul ishkan qo'ydadir, ishkanlarda yetganlar endi mana sog' bo'liq. Tak, men shaltiratib turganlar. Kim shaltiratgan bilmayman, men shunga ko'ra obtirab qolganim. Shuni aytasin kela. Ishimliksiz totarda aytalar. O'zin kishini jingan, kuchli degan. Ursh aytaman endi. Победивший других силен, победивший себя могучий. Agarda siz o'zingizni tiya olsangiz biroz, menimcha o'zingizni bek zo'r jingib bo'ladi. Chunki xatir unuta olamiz ishkanni. Ursh aytmishlar, pechin, почки, serдце, mozg, bütün narsa midalar har qaysida ul ishkan alkogolning ziyoni qola. Shuni aytasiz kela. Bizning tamamlab aytasiz kela, bizning Xudo marhum Qozog'istondan bizni butan bir tanish tug'an qaytgan ekan. Aytdingiz, ishun to'xtasin, chunki men she'rlab yotam ish orqasida de, siyalmishi de. Eson sog' bo'lingsiz, e'tiboringiz uchun rahmat sizga jamoat.